So dwi 'di dewis adnod so Psalm 43 adnod 3 a nai jyst darllen o. Rhod o ola i mi gyda dy wirionedd i'm harwain. Bydden nhw'n dod â fi yn ôl at y mynydd sanctaidd lle rwy ti'n byw. A dwi jyst wir yn mwynhau yr adnod yma cos ma'n delwedd mor hyfryd o yr ffaith bod Duw yn byw mewn un lle, fatha mae o mor gadarn a mor sicr, fatha dyna lle mae o'n byw. Ag jyst yr ffaith bod Duw sydd yn arwain ni at y lle yna. So yr goleuni a'r gwirionedd yn yr adnod ydy Duw yn mynd o flaen ni, yn dangos y ffordd i ni. A does dim rhaid i ni wneud dim byd sydd yn scary neu newydd neu yn ansicr. Achos mae Duw wedi bod yna yn barod, mae Duw wedi arwain ni. Da ni jyst yn dilyn fo, mae'n hyfryd. Ag jyst yr ffaith bod yr goleuni yma wastad yn arwain ni yn ôl at tŷ fo, at yr mynydd yma sef lle mae Duw yn byw. Ag mae'n atgoffa fi o cwmpas. So fel mae cwmpas yn dangos gogledd i ni, mae'r goleuni sydd yn dod gan gair Duw, mae'r goleuni yna yn dangos i ni lle mae Duw yn byw. Mae'n dangos i ni lle da ni eisiau bod, lle da ni eisiau endyfynnu. A mae hwnna jyst yn beautiful o ddarlun.